Sarong bados sa Basod, Camarines Norte, arestado. Makalihis makuananin badil, mga bala asin illegal na droga. Uyan report ni Rosie Nieva. Karapatang magsawalang tibo naman sa imong kasabihon, pwedeng gamiton, pabor o laban sa imo sa anumang korte. Mayo nang nagkinibuan sa Rongbados kundi an maghibi na sana makalihis makuakan mga otoridad an badil, mga bala, illegal na droga asin mga drug paraphernalia sa kinundusir na mandamiento de Requisa sa harong napigdadagusan kaini sa barangay Bactas, Basod, Camarines Norte. Sigon kay Police Major Melvin Atacador, hepe kan Basod PNP, pigserbi nindaan search warrant sa suspect na si Edshi Mariga Banso, 26 anyos na residente ka na sambitan ng barangay. Sa tahaw kan operasyon, ininasubuot na nagtukdo sa mga otoridad kung saan nakabugtak ang sarong pencil case na igwang laog na mga paraphernalia asin plastic bottle na may 11 saradit na sachet kan pigtutubod ang shabu. Apwera kaini, nakuha pa ang sarong caliber 38 revolver na kalgado ng 5 bala, sarupang coin purse na may anom na sachet kan pigtutubod ang shabu asin sarupang envelope na may sarupang sachet kan pigpapangalad na bulong. Ito nga po ang nakakalungkot dahil sa kapila ng kanyang kalagayan na siya ay buntis, babae pa siya, ay nagtutulak pa siya ng droga. Posible subuot na nagkampante ang suspect huli sa naging haluwag na pagbabantay kang pulisya kontra illegal na droga. Makalis ideklarang drug cleared ang lugar alagad tinawan doon ni Atacador na dainin tutugutan na magpadagos ang mga siring na mga illegal na gibo. Wala pong pinipili ang batas po. Kahit po anong kalagayan natin sa buhay, mayaman, mahirap, katulad niya, buntis. Ano nga po namin, baka sa gusto niya sabihin ay dahil buntis siya, hindi siya uli. Ay hindi po, wala pong ganun dito sa Basod. Sa ngunyan, nagtitinir na sa kustudiya kan mga otoridad ang suspect mantang pigpe-preparar na ang kasong isusunad kontra digdi. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolanja.